for each and every one of una. So let me relax a little bit before I will embark on my journey. So how una dey? Oh, how una dey? Vbe emwi ya ye by now? I hope emwi ya wa ye ẹse. Wa ya wa ko yọ. It has been a long time o. Sawe ne gha zẹ wẹ ye. Una can, as you all can see now, una know say yes. Queen. Thank you, my beloved. Thank you. At Osas. Thanks so much. Queen is always looking beautiful. You know that. That is it. Oh, it has really been a long time. Osawe ne gha zẹ wẹ ye never come live video. No understand. Enjoy myself is what I understand these days. Not carrying out attack for issue that does not belong to me or concerns me. Ehen, I have to enjoy myself, flex myself very well. No time to check this very time of mine. I need to enjoy am as I get the opportunity to enjoy. So thank God for making me see this brand new day, and thank God, happy weekend to each and every one of you. Bad belle people, I just get few words. Make una leave evil for waste so that evil go leave una. Make una leave evil for waste so that evil go leave una. You understand? When you keep planning evil against somebody that God Almighty has placed or blessed, you see, maybe the remaining nine hands will come back to you, not even four. The remaining nine hands will come back to you. That is the truth here. When you plan evil against somebody that God has already blessed with riches, wealth, children, and you don't want to see that person making a difference, every weapon return to sender. When you are planning it, it will get back to you in a triplet way. You understand? So those kind of life many people possess out there. It's high time you guys change your ways of living. You no see me every day keep going o, because I don't get time, I don't have time for all those nonsense. I keep enjoying myself. You can see my face, see my new look. Every day, Osawe ne gha zẹ wẹ ye change it. Because I get free heart, I get good mind towards others. I don't have evil heart against others. That is why God keep making me shiny all the days of my life. Because I don't have time. Leave evil so that evil will leave you for waste. Without you leaving evil, my dear, anything you see, bear it o. Just bear it. And secondly, when you are there laying curse on innocent people for no reason, my dear, anything you just see, you must surely be ready. As I said it before, be ready to dance to that tune of disgrace. Because you are laying curse on innocent people for no reason, for what they know nothing about, all in the name of hatred, all in the name of jealousy, all in the name of backbiting. Be ready to dance to that tune of disgrace, that tune of shame. Eh? Be ready o, because evil men did always live with them, not after them. Be ready. You know, whenever I keep saying, "Osawe ne gha zẹ wẹ ye," when I say something, you people don't believe me on social media. And finally, all of them is coming to pass. This time is the time of exposing. Heaven has started exposing you guys because of your evil doers, because of your evil deed. My love, how you dey? Good afternoon to you, Art Rachel. Thanks so much. And you too, my love. You understand? Because of your evil doer, because of your kind of life you are living that you know, yes, is not good. It's not bringing meaningful things to you. And you keep going backward, going backward. Why can't you think about yourself first? Leave all those backbiting spirit that is in you alone. How una dey? Oh, my love, out on Ewu. I see you, my beloved. How you dey? Happy weekend to each and every one of you. You understand? Oh my God. So that is why I always said it, when Queen say something, e come to pass. E come to pass. Osa ya we mwẹ, ọ ma miẹn mwẹ. Emwi ne Osa ya we mwẹ nọ. E khian ru vbe I khian sẹ na agbọn ko. Emwi ne I guẹ yi mwẹ ta o. E khian ru vbe I khian sa ye. You understand? Emwi ne a guẹ yi dẹ ne ọghọmwa vbe a gha sa agbọn. Izẹ yi mwẹ ghi de sa ghẹ gie agbọn miẹn mwẹ o. Udẹghẹ na. Now you people are exposing yourself all over the place. Now you people are exposing yourself all over the social media. What a disgrace and shame. All over the place. The so-called chiefs themselves, now they can't even worse pass. You understand? Most of the chiefs, chief una call una self. Now una worse pass o. You understand? Every day I keep saying one thing, you people don't believe me. A child that says his or her parents will not sleep, that child will not so sleep. Eh? Ogie vbe fe. You understand? A child that said his or her parents will not sleep, that child will not also sleep. You understand me? I don't have much time to spend o. I just want nail it the way it is. So all those wayward so-called elderlies in Benin Kingdom, you understand? All those wayward, frustrated, abandoned products elderlies that call themselves elder in the land of Benin Kingdom. As far as me, Osawe ni gha zẹ owẹ is concerned, you people will continue to expose. Una nyash don already open. No, no understand. Don Prince, I see you. Una nyash don open, and e go open for forever and ever to all of una. Wey dey do that, if dey bite una mate for no reason, dey just to bring others down. Emwi ne Osa ya wẹ ọmwa nọ, ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ miẹn ẹre. Ọ na gele a Osa, ọ gie ọmwa ni a dia ye. Ọmwa rhọkpa, no matter what you does. Let me say, it's like dustbin. Sorry. So you understand me? Dẹdẹ gbe kugba kẹghẹ, emẹ ne Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ ghe ya kan ye uwa ehọ. Bẹ wa rrie, udẹghẹ ne I sunu uwa ẹko wẹ nẹ nian. Iya, ọmọ ne ọ wẹ iye irẹn vbiẹ, irẹn khian vbe vbiẹ. You understand? Ọmọ ne ọ wẹ iye irẹn vbiẹ, irẹn khian vbe vbiẹ. You understand me? Wa kha wẹ, ọmọ, emwi, maybe uwẹ emwi na, uwẹ emwi ne I ru na, ẹ i ye wẹ. Ọ kẹ wẹ ke Osa vbe enikaro. Enikaro ẹghẹ ne ọ ya gbe uwa asan ọrre nẹ. Asan ne ọ khẹke ọ khian suẹn gbe uwa ẹre na. Ichasi ne ọ ghi ru ivo nẹ, enikaro a wa visit owa uwa. I ka vbe ta vbe ẹdẹrriọ, wa ma miẹn mwẹ vbe obọ. Wa dẹghẹ na, ọ vẹ ẹko la wa egbe nẹ. Ọni sẹ uwa ya ẹko wẹ nẹ, wa ne kha tie egbe uwa elderlies vbe Benin Kingdom. Wa dẹghẹ, ukpokpo ne a ya gbe iyale, a vbe ya ẹse gbe iyawo. Ukpokpo ne a ya gbe iyale, a vbe ya ẹse gbe iyawo. Una no understand? So, mẹ ma rre, mẹ vbe do talọ gbe vbe na. Mẹ kherhe kherhe mẹ do ya tọ ghe mẹ, mẹ a vbe ta ne ẹko la vbe ugha ni dia. You no understand? Ẹhẹn, ukpokpo ne a ya gbe iyale, a vbe ya ẹse gbe iyawo. You understand? Ọmọ ne ọ wẹ iye irẹn vbiẹ, irẹn tobọ irẹn khian vbe vbiẹ. As far as wa na dẹghẹ ẹmwata, wa na tie ọrọrọ. Vbene uwa ya ku iko ni, te uwa ya miẹn vbe egbe. Uwa miẹn vbe egbe vbe asọn, uwa miẹn vbe egbe vbe avan, uwa miẹn vbe egbe vbe avbiẹ rre. Ẹ i mwẹ ẹtin Osa vbe ẹtin enikaro. Okhuo na. Wẹ gu mwẹ ru emwi ne I ru, wa vbe call mwẹ ba na, e phone na wa vbe fian. Hẹ? Wa gu mwẹ gu ta ẹmwẹ ne a ta kherhe ni ko kpa. You understand me? So, avbe ivo ne uwa ru lẹga, ne uwa ma na ro ne ovbi Osa, ne u kpala otọ nẹ do, wa hia, uwa eke ne ọ sẹ eke ne ọ rran mwẹ nọ, Enikaro wa visit owa uwa one by one. Wa miẹn oghọghọ, wa miẹn oghọghọ vbe asọn, wa miẹn oghọghọ vbe avan. A nemesis shall be upon most of you guys there. Because wa ma gualọ emwi esi ni, since wa ma gualọ emwi esi vbe otọ nẹ do. Emwi dan, emwi dan, ọ yan gha vbe awa ne ọ ru ivo ni. Emwi dan, emwi dan, ọ gha vbe awa vbe asọn, ọ vbe awa vbe avan, ọ vbe awa vbe avbiẹ hiọrre. Because avbe enemy of progress, avbe enemy of progress, avbe emwa hia ne egbe wọ nẹ ni ghi rre otọ nẹ do, uwa ya miẹn vbe egbe. Wa ni yo oku vbe otọ nẹ do, ẹdẹ a gbe ghe uwa vbe ọghe nene, akhuẹ a rre ghe uwa vbe ada nene, iyakhuẹ a rre ghe uwa vbe emwi iran tie. Wa ma gie ukpala otọ nẹ do, wa ma gie otọ nẹ do miẹn ọghọghọ, wa ma gie otọ nẹ do ye vbene ọ ka ye. Uwa ya miẹn vbe egbe, wa dẹ egbe mwẹ ọghọghọ, igba igbọgbọn ne uwa rhie agbọn ye uwa sẹ nọ, vbene uwa ya ya ba iran zẹn ni, iran zọn ghe uwa ni ye otọ, wa dẹ egbe mwẹ ọghọghọ vbe asọn, wa dẹ egbe mwẹ ọghọghọ vbe avan. Ẹ te imẹ ya ta ẹmwẹ ne I ta na, ẹ te Osa vbe ẹtin enikaro, ẹ ya ta ẹmwẹ ne I ta na, uwa hia gele miẹn vbe egbe. Most of you will never have peace. Those evil doers in the land of Benin Kingdom, wa dẹ egbe mwẹ ọghọghọ, igba igbọgbọn nọ, oghọghọ khian dẹ egbe sobọ vbe ẹkhu uwa. Since wa wẹ emwi esi ẹ la otọ nẹ do, since wa wẹ wa ma gie emọ ya sẹ usẹ kua, emwi ne ọ rhie afiangbe a rrie otọ nẹ do, wa ma gie la otọ nẹ do, wa ma gie, a ma guan, wa wẹ vbe ọ gu guan. Rhunmwuda wa wegbe vbe otọ nẹ do, wa wegbe, ọmwa rhọkpa, ohẹn gie a i guan vbe otọ nẹ do, ohẹn gie a i ta anything rhọkpa. Emwi hia ne a ya gualọ orọnmwẹ uhunmwu nọ. Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie wẹ, sẹ ọ gha khian ose, ọ khian ose. You can do it for some time, you can never do it forever. You can do your evil for some time, but you can never do it forever. Emwi hia ne uwa rhirhi a mwamwa, uhunmwu uwa wa ya mu ọkpo na. Enikaro ọtọ khian wa visit owa uwa hia fẹfẹfẹ, lẹga vbene uwa ya ya ru ivo ni hia fẹfẹfẹ, wa dẹ egbe mwẹ ọghọghọ, igba igbọgbọn nọ. Since wa wẹ emwi esi ẹ khian sobọ vbe ẹkhu uwa, emwi esi ni ẹ gele khian sobọ vbe ẹkhu uwa. Since wa wẹ alaghodaro ẹ khian sobọ vbe ẹkhu uwa, alaghodaro ẹ khian sobọ vbe ẹkhu uwa ne uwa gele ru ivo ni. So I am here telling you guys, the elderlies, most of the evil elderlies in Benin Kingdom, wa make una leave evil so that evil go leave una. Exposing time has already come. U ma dẹghẹ na, uwa ghi ya kọn rrie egbe uwa. Ọna ẹwẹ ọna nọ, nọkpa ẹwẹ ọna nọ, nọkpa ẹwẹ ọna nọ, nọkpa ẹwẹ ọna nọ. Wa kparre, wa kparre nene otọ nẹ do a. Wa kparre nene otọ nẹ do. Ne emwi esi na yọ wa. Wa kparre evba. Emwi esi yọ wa vbe otọ nẹ do. Ne a wa mu rhia, na mu rhia, na mu rhia, na mu rhia, ọ yọ wa eso vbe evba. Na mu rhia, emwi esi a wa vbe de, a wa vbe, iyọ na wa vbe a ru emwi, su emwi esi na ru otọ nẹ do. Egbe ọkhu uwa, ẹhi uwa miẹn, ẹhi uwa miẹn. Wẹ mẹ a vbe tọ ọghomwẹ nẹ, ghe mwẹ sẹ. Mẹ ni, ne ovbi aghan ne okpe ne ọ ma vbe agbọn, ne erha vbe iye settle down biẹ. Nobody. I gha tọ ọghomwẹ nẹ, ẹko vbe la vbe ugha ni dia, wa rẹn iwinna ne ọ mu uwa vbe evba ni, wa like wa rhie, wa ma like. I kẹdẹ nẹ na kpa, enikaro vbene ọ suẹn expose uwa na, enikaro wa visit owa uwa one by one. One by one. Unu uwa wa vbe ya rrie ẹguae evbavba ya khama ẹre eke ne uwa vbe re. Unu uwa, ọ wa ya rrie ẹguae evbavba vbe ya khama ẹre eke ne uwa vbe re. Abaku ne uwa ru nẹ vbe otọ nẹ do ni ya fẹfẹfẹ, uwa ya miẹn vbe egbe. Uwa khian gha mwẹ emianmwẹ ni nẹ ne gia gbe vbe egbe. Ọ gha ko, uwa gha ru nẹ, ru nẹ, ru nẹ, ọmwa khama uwa wẹ uwa sẹ uyinmwẹ atosi rae. Ọmwa khama uwa wẹ uwa sẹ emwi dan rae. Because emwi dan, emwi dan ne ọ zọ ladian ni. Emọ ma khian okpọmwa ne ọ ladian president rrọọ, ne ọ kue vbe ladian. Wa gie uhunmwu emẹ ni ghi khua, khua yi vbe otọ nẹ do. Wa la owowo. Wa gie emọ ya ni dee, ne iran miẹn oghọghọ. Wa gie emọ ya ni dee, ne iran miẹn ukpa. Wa sẹ emwi dan rae. Wa sẹ emwi dan rae vbe ẹkun. Because vbe ẹrriọ, udẹghẹ na, iran expose eva vbe nodẹ. Wa wẹ elderlies wa khin, iran expose uwa, and iran expose uwa dee. Mẹ ne queen ọ ta vberriọ, because ni wẹ ne imẹ na ta ọghomwẹ ni, wa rere tie ẹre khua o. Because I wẹ saga, I ta vbene iran ya si ẹre ni o lele. Ẹ o, ẹ vberriọ. Emwi ọmwa a vbe ku erha ẹkpẹti ọta. Ugbẹnso wa vbe tota, wa pick emwi ọkpa vbe uwu ẹmwẹ ya ne ọ talọ, wa vbe ya ẹre ru emwi. That is the truth. Mẹ rre ẹkpẹti ọta ni do ya do saga ghe uwa ni. I don't. Emwi ne imẹ ta, mẹ ye ta. Ọ ma gbe mwẹ ye ẹmwata. That is the truth. U miẹn kẹghẹ ne a de mẹ vbe la evba ni. But okhekhe do avbe mẹ vbe eke ne I tota ye emwa. Ọni sẹ uwa hia ẹko we vbe otọ nẹ do. Oni sẹ uwa vbene uwa ya ru ivo, vbene uwa ya plan ivo against ọmwa vbe, vbene uwa ya rrie ekọ, wa wu uwa ma sẹ vbe otọ nẹ do, whereas wa ma ma. Ẹhi uwa ma ma, ẹhi uwa ma ma, ọhun uwa ma ma. Wa ma sẹ vbe otọ nẹ do, vbene uwa ya call emẹrọ vbe ni rhie alaghoda ye otọ nẹ do, vbene uwa ya call iran, wa mu ye phone, wa do change voice uwa. Enikaro ọ gha gbe uwa san vbe asọn, ọ gha gbe uwa san vbe avan, wa dẹ gbe mwẹ ọghọghọ, igba ẹgbẹ ọgbọn ne uwa rhie agbọn uwa sẹ. Udẹghe eva nodẹ na, oni sẹ uwa vbe we nẹ. Wa tie egbe uwa khaẹmwẹ. Ọkhaẹmwẹ ne ọ ma sa bọ owa ẹre, ọkhaẹmwẹ ne ẹ ti dọlọ ẹvbo yi, ọkhaẹmwẹ ne ẹ ti ne ọ miẹn ẹmwata ọ tie ọrọrọ. Wa la wowo, wa gbe rẹn vbene uwa ye na, because ọghe uwa ọ do tua gbe vbe otọ nẹ do. Wa gie emọ mwẹ ọghọghọ, wa gie emọ wa mwẹ peace zẹ. Gie ukpala otọ nẹ do, wa gie emwi ya de oke vbe otọ nẹ do. U understand vbe na? Wa dẹghe na, iran ẹko expose uwa nẹ, and the expose ni ọ khian gha, ọ gha sobọ vbe ẹkhẹ uwa zẹ, te uwa fi uyinmwẹ tosi ni werriẹ. Idọlọ ẹvbo, ọ si ọbẹ do. Ọba wẹ ne a ghẹ gbe iran dọlọ ẹvbo. Ne uwa la wowo, wa si obọ vbe uyinmwẹ tosi ne uwa yin vbe otọ nẹ do. Wa la wowo ne uwa si obọ vbe uyinmwẹ dan ne ọ gbe ihuẹn ne ọ kẹkẹ ne ọ gia mwẹ emwi ne ọ gia rrie ya vbe otọ nẹ do. Wa la wowo. Imẹ rre do rinmwian uwa, I ma rhie ẹzọ ya rre. Iku wa rẹn gha na miẹn Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie. But Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie, a ta ẹmwata ne ọ rrọọ. Wa miẹn ẹghẹ ni wa na ta wẹ, ii, Queen, ọ ma, ọ vbe Queen a guan kan nẹ. Whereas wa rẹn emwi ne Queen guan kan. Wa rẹn emwi ne guan kan. That is the truth. Wa tie egbe uwa khaẹmwẹ, ọkhaẹmwẹ, ọkhaẹmwẹ ọ rhia, ọkhaẹmwẹ ọ sọnnọ ne uwa khin. Ma dẹghe iran expose oni sẹ uwa vbe media. Uhunmwu ne ẹrọ la rin vbọ o. Avbe emwa ne uwa ru ivo na mẹ kha na, ne ọ ma gie amẹ ikpa vbe otọ nẹ do, ne ọ ma gie otọ nẹ do mwẹ peace vbene ọ ka ye. I gha mu efo wẹ emwi ne a ya aro miẹn wẹ ne uwa call mwẹ na. Ko. You understand? So that is the truth here. Ọ ma ru emwi dan gbe, emwi dan evbare. Leave evil, elderly people on Benin Kingdom. Leave evil so that evil go leave una and leave your generation. Without you leaving evil, evil will never leave you or leave your generation. You understand? So just leave evil for waste so that evil will leave you. So na so me see the matter. Wa sẹ uyinmwẹ tosi ya ẹre. Ọ wa kpa rre otọ nẹ do. Wa gie emọ mwẹ ọghọghọ. Ma dẹghe ẹre nian. Wa dẹghe mwẹ. Ọ ke vbe khẹ mwẹ, mẹ a go do ni mẹ, de emwi ne ẹ i do. Ọ ye vbe a ni do a rrie South Africa, because South Africa, ọ ghi ma sẹ na yo vbe ẹghẹ na. Because ne uwa ghi ye vbe otọ nẹ do, I ma understand. I ma understand. I ma ya ghọghọ ne iran unu kpala otọ ni, ẹvbo ne iran kere. Uwa tobọ uwa, wa wẹ odẹ ẹvbo ne uwa na, ne ukpa na la otọ nẹ do. Jesu mwẹ wa emwi dan o. Osanobua mwẹ wa wa miss call. Ọ fu uwa egbe o. You understand? Ọ fu uwa egbe vbe otọ nẹ do. Ọ fu uwa egbe. Since uwa wẹ emwi esi, wa ma hẹ vbe otọ nẹ do ni. Ọ fu uwa egbe. Wa ho, wa ma ho. Otọ nẹ do ni, ọ must mwẹ ọghọghọ. Wa ho, wa ma ho. Otọ nẹ do ni, ukpa must lahọ. Wa ho, wa ma ho. Emwi ya na ya yan agbọn ya, te ọ must gualọ otọ nẹ do mi. Wa họn? Ọ must gualọ otọ nẹ do mi. Hello? La ire garden nọ rre emwa na, because rhunmwuda uwẹ mẹ i na mudia, I te wa rhie eke ne I rrie na. Vbe sẹ tie ẹre. Eke ne gasoline ra ye vbe emwa na. Ẹhẹn, garden ni. Ẹhẹn, ne I wa mudia ma, because ke rhie ye ẹtin dẹgbe werriegbe adiodo. So, you understand? So, wa la wowo. Avbe etẹn mwẹ hia ni, ne I mu ọghomwẹ hia ne uma. Wẹ ghe ku ni mobọ rre, ọ ma miẹn mwẹ, ẹmwẹ rre ye lovbiẹ obọ, because mẹ ma mu egbe la video. I just want throw this one. Ne uwa rẹn wẹ, Ẹmwẹ ni ne ka ta nẹ kpo ma rria dee, ọ ye zedu na. Ọ ye zedu na. But wa tie ẹre khua o. Ọnọ a na guan, wa vbe at least to wẹ, wa wẹ, vbe a sẹ tie ẹre, vbene iye mwẹ kha ghe Mummy Iyore. Ọ wẹ, ovbi na ma rẹn vbe ẹvbo, a i mobọ ye ẹmwẹ ọnrẹn yi. Erriọ kha ghe iye mwẹ. Ẹ gele oghe, ọ le, I gele le lọ nọ na hẹn wẹ, ovbi na ma rẹn vbe ẹvbo, a i gele tie, a i gele ye ẹmwẹ ọnrẹn yi. Sokpan ovbi na rẹn vbe ẹvbo. Ovbi na ma rẹn vbe ẹvbo ni, ọ khian do dọlọ eke ne uwa ye ni yi, sa yọ. Wa ka yo rre. Wa tọ, wa kpẹ o, wa sẹlo gbe. U ma gba nẹ do, ẹghẹ ni u ma do a gba ne uwa. Hẹn, u ma do a gba ne uwa, ọnii erhunmwu ne I na ne uwa o, wa la wowo, wa be vbene ẹghẹ khare, I ma rre vbe na do talẹ ẹmwẹ ne ọ bu gbe. I do khama iran wẹ, when you are dancing a dance of Osungene, you does not know your days, his or her days has been numbered. Let me put it like that. A dance of Osungene, when you are dancing it, you does not know his or, that person does not know his or her days has been numbered. That is the truth. When you are laying curse on innocent soul, be ready to dance to the tune of disgrace, to dance to the tune of failure, to dance to the tune of backwardness, to dance to the tune of shame and by biting. That is the truth. When you lay curse on innocent soul that does not know, that know nothing about what you are accusing that is or her for, you must surely ready to dance to that tune of disgrace and shame. It shall be all over your household. So stay away from evildoer. Stay away from many, many stuff that you know is not good, that is around you, that is making you to living a life of wayward. Stay away from all those things. Be good for once. Change your habit, change your behavior, change your character, change your everything that you know is not good for you. Change it so that the light of God shall continue to shine upon your household. Change it. Change it. That is the basic truth here. If you don't, be ready to dance to that tune of disgrace. Change it. Person that is telling you to leave evil is not your enemy. He's just only telling you to change your way, to change everything that you are doing that is not good in the sight of God. Just to change it. Na the truth o. He who have ear, let his or her hear. He who have ear, let him hear. You understand? Erriọ wa miẹn sẹ, ma understand mwẹ na. Wa tọ, wa kpẹ, wa sẹlo gbe, wa be vbene ẹghẹ khare. Mẹ ne ovbi uwa ne ọ wa ne iyẹn gbẹn kpẹn na, ne ẹvbo hia hẹn ye Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie, one of the universe, AKA heavenly made by God woman. I ma gba mwẹ eva vbe otu ilẹgba na. Any other Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie, te iran he ye vbiẹ. Still, they are still sleeping. They need to wake up from sleep. Or any other Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie, Aduro nọ. I ma rhie ọghomwẹ vbe Aduro. Any other Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie, ọ he ye vbiẹ. So, wa la wowo. Hello? Ghi mẹ vbe dian, wẹ wa die garden vbe dian, wẹ a die side vbe dian. Wẹ a die side, vbe ọ wa tie ẹre ghẹ, ẹhẹn na, uwu garden vbe dian na. Eke na mẹ ye vbe dian na, wa die side kọrẹ o. Wẹ wa die dian na, ẹgbẹe ghe side mẹ ka do na, wẹ gberra ghe side ne garden ye ni ne ẹvbo ya tota lele. So, na so I see the matter o. Ehen, na so I see am. How una dey? It is me, your girl, your one and only Royal Queen Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie, the only on talking and do queen, the only talk and do queen in the universe that fear no bagger. It's only God Almighty. And it's only respect I give to those that deserve it. I love you all and stay tuned till I come your way again next time. Mwah, mwah, mwah. Kiss your bride. Mwah. Kiss your bride. Mwah. Don Prince, I will call you very soon, okay? I love you all. Kiss, kiss. Mwah, mwah, mwah. I don't know how to kiss o. Mwah, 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 mwah. Okay, now everywhere is a bubble for Royal Queen. No dull moment at all. Wa ye ẹmwẹ na ni ta na, wa ya wan, wa nẹ, avbe ekhọe ni bisi ni rre otọ nẹ do. Avbe ekhọe ne ọ wayward nẹ ni rre otọ nẹ do. Avbe abandon product ni rre otọ nẹ do. Wa la wowo, wa gie emọ miẹn oghọghọ o. Ọni wa rre do tama uwa vbe ẹre na. Wa gie emọ miẹn oghọghọ, wa gie emọ mwẹ ọkpa, wa gie emọ zẹ owẹ gie, wa gie emọ mwẹ alaghodaro, wa gie emọ mwẹ akugbe, wa gie emọ mwẹ emiẹnfan, wa gie ẹkun ọwọdọ sẹ emọ otọ, wa la wowo. Ẹghẹ avbe Jesu ne ọ rrọọ ghi kha ne egbe wuọ nẹ ni rrọọ. Ne ima ro ne ivbi iran zẹ owẹ gie vbe owa, owa ohu iran. Ne ima ro ne ẹkun ọwọdọ sẹ iran, ivbi iran otọ vbe owa ohu iran. Wa ya wa sẹlẹ ogbe, wa fi uyinmwẹ atosi werriẹ, wa fi emwi dan werriẹ, ne emwi dan, emwi na, ne emwi dan ghẹ vbe wa, wa fi emwi dan werriẹ. Understand? Wa ma kue ne ivbi uwa mwẹ oghọghọ. Gha vbe tie ọghọ na okhuo. Wẹ kue ye school. So, na so a sian. Ẹhẹn, wa la oghogho ivbi Ẹdo ne wa ghi rre, Ẹdo ni ya hio, ẹwaẹn a ya gbe ofẹn, nene ẹgbẹ gba khe. Wa ye vbene egbe ya tọlọ wẹ ya tọlọ, ọ ghi bo lua kẹkan. Ẹwaẹn. Ask God for wisdom. Ask God for knowledge. Ask God for understanding. And everything shall be okay for you. Ee, why are you laughing now? Okay, what I am saying is not meaningful, right? Ọma, ọma do we, you can still laugh, beloved. And no problem. Ẹhẹn, who say make dem no laugh and dem cry am? It's still better, you can laugh. You understand? Vbe a vbe tie ọghuẹ na yi? Wẹ ma miẹn eke ne eba ye vbe emwa na, wẹ ma miẹn eke ne eba ye vbe emwa na. Ẹhẹn, wẹ a die die, wa rre line vbe emwa, a mẹ ladian, mẹ ghi dẹghe uwẹ, u si ekaro de vbe evba. You are there, ebo ni khian biẹ do, you are there. You are there, ebo nọ a biẹ do. Hi, oko mwẹ. It is well. Na the truth o, my love people. I get ogbonge topic to talk before, but I get visitor now, so let me begin. Let me be going. Eh? See you guys some other time. The real Osawe ni gha zẹ owẹ. Abi una no wan, una never want me I comot. Una never want me I comot, me I start my topic o, because I am going somewhere before. I also, okay, let me relax here and say what is in my mind to the land of Benin Kingdom. A gha guan ta wu, a ma guan ta wu. You understand? Let's say it, let's talk it, and let's say it the way it is. Yeah? Ala, wa fi uyinmwẹ werriẹ o. Avbe emwa ne egbe wuọ nẹ ni rre otọ nẹ do, ne ọ ma gie emọ mwẹ ọghọghọ, ne ọ ma gie emwa kugbe, ne ọ ma miẹn gie emwa zẹ owẹ gie. Wa fi uyinmwẹ uwa werriẹ, ne emọ miẹn na mwẹ ọghọghọ, ne emọ miẹn na mwẹ emianmwẹ, ne emọ miẹn na kugbe. Wa lahọ, I rinmwian, I ma ye ẹzọ rre, I ku uwa rẹn gha na miẹn Osawe ni gha zẹ owẹ gie. Ẹhẹn, wa lahọ, wa fi uyinmwẹ atosi werriẹ. Ah, ọghe uwẹ na tẹn mwẹ. Mu agbẹn. Eva. Ẹhẹn, wa ya wa ko yọ vbene ẹghẹ khare o, no understand. I see you, Lovina. You no want me I comot say ya. Oh, Osawe ni gha zẹ owẹ gie ne ọ ma vbe agbọn. I get up before, but I am still rushing to somewhere. And I don't know if I can say it tomorrow, but I am rushing to somewhere. I hope everyone is doing great. How una dey? How is the family? I hope you guys are doing great. Ẹhẹn, make una dey continue una prayer o. Una prayer na dey torment all of them. So make them, na make all of them dey confess. Dey confess now, that God don dey expose them one by one. Ah, na so God take expose all of them wey lie against innocent soul. Na so he go dey expose una. Una never see anything. Una know say yes. Una know the year wey Nikao children enter, start praying for the land of Benin Kingdom. Wa ma miẹn emwi. This is just the beginning of you guys. Vbene uwa ya ku iko ni ya, vbene uwa ya yin uyinmwẹ atosi ni ya, vbene uwa ya mwamwa emwamwa dan ni ya, te ọ gha gba wa egbe vbe asọn, ọ gba wa egbe vbe avan, ọ gba wa egbe vbe avbe ẹhiọrre. Rhunmwuda wẹ, ne ọ wẹ ne ọ ghi, ne ọ ghe mwẹ ma mẹ, ọ ghẹ gha vbe ma na. Ne ọ wẹ ne ọ ghe otọ ne do ghẹ ma, ọ ghẹ khian vbe ma nẹ. Na the truth. Ne ọ wẹ ne ọ ghe otọ ne do ghẹ ma, ne ọ wẹ ne ọ ghe, ne otọ ne do ghẹ mwẹ ọghọghọ, ọ ghi rẹn vbe ma nẹ. That is the truth. Ne ọ ghi la erhunmwu esi gie otọ ne do, emwi esi gha sobọ vbe ẹkhuẹ ẹre. Ne ọ ghi mianmwẹ ivo da otọ ne do, ivo ni ọ khian vbe amwa ni vbe asọn, ọ vba evba avan, ọ vba evba avbe ẹhiọrre. So, eno, erhunmwu ne I wa ro ni wa, emwi ne I wa ro ni wa ta ni khin, wa si ivo rae vbe ẹkun, ne ivo miẹn na sẹ uwa obọ vbe ẹkun. Ivo ne uwa ru vbe otọ ne do bu gbe o. Efa na mo tiẹn, ọ suẹn rhuan wa nẹ, ọ rhuan wa ne bio. Efa, ukpọn efa, enikaro suẹn rhie erhunmwu uwa na. A disgrace ni, wa ma miẹn emwi. This is just the beginning o. Wa ma miẹn emwi rhọkpa. Obọ ye, ọ fu uwa egbe o. Wa ma miẹn emwi. Wa rẹn ukpo ne ivbi enikaro suẹn rhie erhunmwu ye otọ ne do. Wa ma miẹn emwi. Ma dẹghẹ na, ọ khian wa vbe sobọ, nene disgrace khian vbe wa na gha egbe avbe chief eso ne egbe wọ nẹ nọ rrọọ. Ha! It is well. Wa sẹ uyinmwẹ atosi rae. Wa ko yo o. Ẹmwẹ mẹ mobọ mwẹ, mẹ nian mobọ ta gbe vbe na, wa te mwẹ topic mwẹ ke ni rrie. Ikpagbe ke ni tota yi nẹ, I have somewhere going. Wa lahọ, wa sẹ uyinmwẹ atosi rae. Wa gie emwa hia ni mu egbe ne ọ ya, ne ọ gu evbavba dọlọ otọ ne do yi. Gie iran miẹn obọ miẹn ẹghẹ ya la otọ ne do dọlọ yi, vbene uwa ma ya ti dọlọ yi ne ẹkpo ma rria dee. Ẹkpo ne egbe uwa, uwa hẹn, ẹkpo ne egbe uwa, uwa fi, uwa khuan yi. Wa ma, wa khuan yi ọghọmwa vbe. Wa ma rẹn vbene a ya rhie emọ yin usẹ rre hẹ. Wa ma rẹn vbene a ya rhie emọ yin uwu ọlọghọmwa rre hẹ. Wa ma rẹn vbene a ya rhie emọ yin uwu eke ne ọ ma khẹke ne a na rhie emọ hin. Ọghe uwa uwa, ne a wa re na, mẹ vbene a ya put ẹre. Na wa si ọmwa kọtọ, na si ọmwa kọtọ, ọ wa ya yi. Ọ gba wa egbe one by one, one by one. Ọ gha gba wa egbe vbe asọn, ọ gba wa egbe vbe avan. So, wa wi. A miẹn egbe vbe ẹdẹ ọvbehe. I ma te vbe ta ẹmwẹ na, I will still say it tomorrow. Happy weekend to you. Adorable. Hey, oh, my brother, Emma Bello. Thanks so much. Happy weekend to you. Longest time no see. Stay tuned. It's your girl, Osawe Nigazowege. I will be back to my live video, but not for now. I am so busy with myself. So I will be back to my live video to come and spread my good news to each and every one of you there. You no understand? To the dance sound, to the suburban, everywhere suburban for me, you. Everywhere suburban, everywhere. No, medemedes, no, eh? No. Everywhere suburban for queen, oh, everywhere. Everywhere stew for queen. Everywhere suburban for queen. Why worry? Maybe not in one month's time, will come and break my good news. Break my good news for each and every one of you there. So, for now, I am so busy with myself, okay? Love you all. Remain blessed. Stay tuned. I see you guys soon. On social media. You know, see, I queen dey fresh every day when I take comot for social media since then. I love una o, una do, una well done. I dey miss all of una, no worry. Relax. Osawe Nigazowege will be back by his grace and mercy for good news. When I come to my live videos, my Facebook steady, you know, is my news I want to break. I love you all. Remain blessed. Hey, my personal person, Mrs. Josephine. Happy weekend to you. Love you longer. I love you all. More grace to each and every one of you. Ne ọ ma da ivbiosa, ọ ma sobọ vbe ẹkhuẹ. Ne ọ ye emwi dan gualọ ivbiosa, ọ vbe miẹn emwi dan ni vbe egbe o. Ọ fu uwa egbe. Bye bye yo. Mẹ a khian kpa wa, ẹghẹ ni wa ye ya comment, comment wa ma. I dey go, you see say I dey waka street. I get somewhere going. And so this year shall be our year of turning around. Good news is ours this year. You know now, anything Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ, he always lay hands on, he always prosper. You don't understand? Wa relax. Emwi hia ma. Okaro okaro ma mu ma mu okiekie. No understand? Ivbi enikaro mu okiekie a wa wa. Okaro okaro e ma mu. Iye ima wo ye ima unu nọ, ọ wẹ ne ima hio, ọ wẹ ima sẹ ọbọbọ. So we are happy. We are enjoying ourselves. Wa like, wa ma like o, uwa belong to that group. Cause eke ne ukpọmwa na ba, a mudia yi. Eke ne ukpọmwa ye, a mudia yi. Emwi ne ọ rhie oghọghọ ne ọmwa, a mudia yi. We all will be, many of una wey dey use mouth dey say all sorts of things, una must surely belong to that group. Mark it down. You understand? Wa belong o. Wa zẹ wu jọghọbo, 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 ọbo ma miẹn emwi ọkpa bọ ne uwa. Ọ ma khama uwa, wa hẹ wẹrẹ vbe egbe ọbo. Ọ ma khama uwa, wa keke ẹmwẹ ọbo ladian. Ọ ma khama uwa, wa keke emwi dan ya ladian. Na the truth o. Ọbo mwẹ ni ye obọ ne iran ye. Rhia wa, rhia wa iran ye. So, wa ya wa ko yọ, wa sẹlẹ ogbe. Igho na ya jọghọbo, ta mu ẹn fua. That is the basic truth. Igho na ya jọghọbo, a mu ẹn fua. Take it or leave it. Igho na ya jọghọbo, mẹ ne Queen wẹ ta mu ẹn fua. No road there. Lele eke ne odẹ ye. Ne u khian na gbe ọkpa gbe gue. Ne u khian na zẹ igho rhọkpa vbe odaro ọbo. Ne u khian na zẹ igho emwi iran tie. Lele ukpa wẹ miẹn na basa yọ. Ukpa wẹ miẹn na họn vbene ọ ghe Queen họn na. Ma understand. Eke ne amẹ la la ivbi ebo. Ẹ ghi gie iran understand. Iye mwẹ. Egbe rre igho rre o, do gbe ọkpa vbe na o, a rhie ada nene evba khuẹ o, a zẹ ẹse o, egbe ẹre wọ wa. Eh? Egbe ẹre wọ wa. Ọla o. Vbene imẹ ye na, egbe ẹre wọ wa. Ohu iran mu imẹ, ọkhan mwẹ, di mẹ te salubi ye iran o sef, ọ gi mẹ salubi ye iran o. Because iran rre usun emwa ne ọ mu emọ agbọn rria vbe ẹvbo ebo na. Iran rre usun emwa ne ọ ma gie emọ zẹ owẹ gie vbe ẹvbo ebo na. Wa ya wa ko yọ. Rita ẹsẹ vbe ẹre na. Ẹhẹn, I love all of una. If I no love una, wetin I gain sef? So, na make me say, okay, make I preach the gospel for una small. Still tell them make dem leave evil for waist, so that evil go leave them. Without you leaving evil, my dear, evil will never leave you. All those native doctor wey dey Benin Kingdom, make una leave evil for waist, so that evil will leave all of una, so that una children will be among of the great people. Eh? Native doctor, make una leave evil for waist. Make evil leave una. For waist. So that e go still leave una generation. Because you go no go plan evil against others' children. Make evil no come to your household. It must surely come to your household. It's what you sow, you reap. So, erha imẹ miẹn o. Wa ma na si vua avbe ọbo eguẹga ni rre otọ nẹ do, ọbo ewawa ni rre otọ nẹ do, ọbo ọghomwẹ hẹn, I ma rẹn ọghọmwa vbe ne ọ rre otọ nẹ do. Wa ma na si vua, egbe vbene uwa ye vbe generation uwa ọ na hin wu. Wa la wowo, erha uwa miẹn sẹ. Today, this very topic I came to talk. If you like, make una put am for dustbin. In fact, make una share am, because dem must receive sense this time. Wa sẹ uyinmwẹ tosia. So remain blessed, my beloved people. Don Prince, I will get back to you soon. So love you, Mrs. Josephine. Love you, my darling. Love you. I don't know who is pressing like now. Love you all, love you all. Oh, love you all. Una no want me I comot. Eh? But you always press like, I don't know who is pressing, because I always see your piece, but you press like since I know I wanted to pronounce your name, but no, I didn't see your name here. My love, thanks for the like. I love you as well. God bless you guys. More grace to you all, and I appreciate each and every one of you. It's still your girl in the house, the only unshakable queen, the only woman that bridgeth it untouched. I say it the way it is. Yeah, my ogbonge topic is always gradually, gradually. I too agbeyo. So I love you all. Bye bye oh, for now. See you some other time when I come back. I will come and tell many evildoers to receive their sense so well. Because ma ya ma rhan ro nẹ, ma ghi gualọ odẹ ebiebi. Bye bye oh. Ciao, ciao for now. Stay blessed. Happy weekend once more. Remain blessed. Bye.